Ya, U Pau Tawng Moses Pau, a tapa Van Leng Hawl Sum Tai. Ka soi nopna amah citak e, Pau Tawng maw, Moses Pau. Pawlkhat in khua soi cianga, zawl khua soi baba pen a lamdang bia ngaihsun. Amah deihsak lei zaw hin. Ka cihnopna citak kai cia, Pasian tua citak kai cia, tate zong thupha ngah e. Dan ye, tuni kimu se ngei ya. Ka sanggam pa ye, ka mu lo kal na khang mang e ma zong. Ang lam maw. Yau Pau Tawng. Yau Pau Pak Sin la lama. Video kizaih kawm mai pai. Ya Pau Tawng. Hi lama, Moses Pau, ya kei maw, ya Moses Pau, ya Nek heu, ama bia no bel hin. Bo ko koi. Ya, ka sakhi ye. Ya, intek pa ye. Wow, lian ye. Mun lai a maw, peng te. Tua tak a i nu pen. Deih taka puah ngawp hi, hi dan a. A zakap, puah seih teng puah. Hi dan a, bawl hi. U Pau in a zakap sak hi, zakap nuam pong ya. U Pau ciang sei ei, Moses Pau maw. Ok, tun a kipan hiu nge maw. In zakap. A vek a ka zawh ciang, lim takin cawn hi tawng hi maw. Kidawk hial le, ka zaih dan. Kidawk maw. Mawtaw buk kau sa te lak le. Oh, lak se lo kong ke kau khat. Ya, U Pau Tawng pen, a nasepna. Ya. Pathan dan a maw. In zakapsak ci dan hi. A mei nasep. Hi dan a zakap ei. Hi dan a kap na sa maw. Kua.